Ekali ma wadi ya Mũlango ala methĩĩtwe maiteta kwa ĩvinda yĩasa kana maikwataa maendeeo kuma silikalĩnĩ ya kaunti, yu nĩmaveva ĩtina wa ĩtinga kũtũmwa kĩsionĩ kĩĩ kwaĩlya malelũ. Ĩvindanĩ ya kũnenganwe kwa ĩtinga yĩĩ, ene nthĩ nĩmakũlya makontrakta ala manengetwe wĩa ũũ kũtwaĩsya wĩa ũũ ũndũ vaĩlĩte, maikũlya silikalĩ ya kaunti kũthĩnĩkĩa mĩlati ĩla ĩngĩ ĩkwamĩte ya maendeeo. Ene nthĩ na ekali ma wodi ya Mũlango ĩla Kitui kya Katĩ vaa kauntinĩ ya Kitui nĩmakwata ĩtinga kuma mũvĩanĩ wa malelũ silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui ĩtina wa kumĩlya kĩoo kyoo wiki mũvĩtu vaa Mũtongoi TV mayenda maseũvĩswe malelũ na kũlalamĩka kwĩthĩa malelũ kĩsionĩ kĩu maithũkũma kwa nzĩa sya kĩvĩtũkĩthyo. Maineena na andĩki ma maũvoo nĩmaumie ũkany'o ũvyũ kwĩ contractor w'onthe ũla ũkũnengwa wĩa wa kũseũvya lelũ wodinĩ ĩsu kũĩkĩĩthya nĩwathũkũma wĩa wake ũndũ vaĩlĩte. Ĩsa kũkwatĩanĩa na contractor kũthũkũma kĩndũ tũtekwenda. Kabisa. Nzĩa nĩ ya kwitũ. Ithyĩ nĩsĩ twĩsĩ ũndũ tũvimĩkĩte. Kwoou nĩtũkwenda contractor ũla ũkũka Kĩtũndũ ethĩe e serious. Nũndũ ithyĩ twĩ andũ twĩ serious na kĩla twendesya. Na itwĩthukĩĩsye ithyĩ ta twĩ ene nthĩ. Nũndũ vaa nĩvo kwitũ. Gavana, tũtũme andũ me serious tafadhali. Tũikwenda mũndũ, ĩĩ, mũndũ ũkwenda. Ĩngĩ nĩmongela kũweta kana makontrakta maingĩ manengwa wĩa methĩĩtwe maithũkũma vate BQ, kĩndũ kĩla kĩtumĩtwe mĩlati mingĩ wodinĩ ĩsu ĩthũkũmwa ũvĩtũkanu na ũndũ yaĩlĩte kũthũkũmwa, na mayĩsa kwĩtĩkĩla wĩa ũthũkũmwe wodinĩ ĩsu kwa kĩwango kĩla kĩtaĩlĩte. Mũno matukũ maingĩ, syana iũthi sukulu iyĩsĩla vaa kwa ua, lelũ wĩ mũthũku vyũ. Alimũ o namo nĩmeũtĩĩa mpaka kũka i sukulu nũndũ aĩ nzĩa ndĩvo. Ĩbidi mathiũkĩe kwaasa na kũthiũkĩa ku kwaasa wĩthĩa saa syake sya ũsomethya nithelile. Maiti kũu twĩkua na moko. Mũndũ awaĩa mũingo kũya, no tũmanthĩie mavĩsĩ makuanĩthye mũndũ ũsu tũmwinje ngalĩnĩ kana atwawe sivitalĩ. Na tũtũnga O na mũvea. Wĩ o vo nĩmaweta kana contractor ala methĩĩtwe mainengwa wĩa wodinĩ ĩsu maithũkũmaa kĩtumbũkĩthyo, kĩndũ kĩla kĩtumĩtwe mĩlati mbingĩ ĩtamina ĩvinda ta ya myaka 2 kuma yaseũvw'a, mew'ĩte nĩmeyũmbanĩtye kũtetheanĩsya na contractor wĩa wake kĩsionĩ kĩĩ no kana kũĩkĩĩthya kana nĩmathũkũmwa na mĩlati nĩ ya kĩwango kĩla kyaĩlĩte. Twĩvoyaa o kwa ndaĩa nĩ kenda moka ũtũtemea lelũ, matĩĩe BQ ũndũ vaĩlĩte, nĩ kenda ethĩwa kwĩna kũndũ kwĩ maliko, alinde nesa ũndũ vaĩlĩte, lelũ ĩkasyoka ũthũka ĩngĩ. Kana mwasya ata? Nũndũ yu maliko ano motiwa, kwĩna thĩna ũkĩthĩa saa ila twĩ na mũthemba wa msiba, kana kĩndũ kyeethĩwa ta mbanga. Ivatũngamĩte, vai maiti ĩtonya ũvĩtĩlw'a vaa ĩtwetwe mũingo ũya yendete ũthikwa nũndũ vaingwa vandũ va kwĩsĩlw'a na ngalĩ. Nĩmatĩĩe ũndũ vaĩlĩte, malinde maliko aa ũndũ vaĩlĩte. Na nĩ tũkatũnga mũvea meka ũndũ vaĩlĩte. O na wĩ o vo, ene nthĩ mew'ĩte kumana na kũthũka kwa malelũ wodinĩ, methĩĩtwe mailasimĩka kũkua maiti na moko ĩvinda ya mathiko nũndũ wa kũthũka kwa nzĩa, kĩndũ kĩla maweta kana kĩthĩĩtwe kĩimekĩa thĩnanĩ mũnene na kwenda contractor ũla wanengwa wĩa wa kũseũvya malelũ kĩsionĩ kĩĩ athũkũme wĩa wa kĩwango kĩla kyaĩlĩte no kana kũmetana na thĩna ũũ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.